Good morning, mwadzuka bwanji, lelo lachinayi pa 9 April chaka cha 2026, ndabweranso ine Nesta the Black Teacher. Update pa nkhondo ya ku Irani, America and Israel. Ceasefire, mgwirizano onena kuti nkhondo iyime uja padakali pano sukuoneka bwino. Sunathe tsiku limodzi sukuoneka bwino. Mene tinanenera zulo mu analysis yathu tinanena kuti chipsinjo kumgwirizano umene kuti nkhondo iyime ndi dziko la Israel. Lero sipanathe 24 hours dziko la Israel lapangisa kuti ceasefire imeneyi isokonekere. Zakhala bwanji? Tinanena zulo kuti ceasefire kumbali ya Irani akufuna ikhale pakati pa Irani, America, Israel, Lebanon. Chifukwa kumbali ya Irani nkhondo ya ku Lebanon ikukhuzana ndi dziko la Irani. Hezbollah inayamba kupanga ataki Israel itapanga ataki Irani. Hezbollah inajoina kuyamba kutumiza mabomba ku Israel. Ndiye ceasefire kumbali ya Irani akufuna ikhalenso ndi ku Lebanon komwe. Komano Israel sikufuna zimenezo ya. Israel ikuti ceasefire ndi ya ku Irani. Ife awawa tizimenyana nawo. Ndipo mwadala mwantopola tsiku la dzulo Israel yakaponya mabomba pafupifupi 100 ku capital city ya Lebanon ku Beirut. Ndipo apa anthu pafupifupi 130 chakuti amene aphedwa tsiku limodzi. Ndipo mukaona mavideo ya mabombawa ndiopsa kwambiri. Mabomba amene aponyedwa mu Beirut dzulo sanaponyepo ochuluka choncho pa tsiku limodzi chiyambire ndikhondoyi. 40 days, 42 days chiyambire. Israel sinaponyepo mabomba ochuluka pakamodzi mu Beirut koma yaponya dzulo kutasayinidwa ceasefire. Cholinga chawo ndi yani? Definitely sakufuna kuti ceasefire ite. Benjamin Netanyahu, Prime Minister wa Israel, amalankhula ndi amenenso ndimamvetsera pompano. Kulankhula kwake kuchita kumva kuti sakufuna kuti nkhondo ite. Ndiye Irani yapanga react. Yatsekaso Strait of Hormuz. Aitseka. Yomwe inu ndine timasangalala kuti yatsekulidwa so pano mafuta ayambe kupanga flow kuti mwina pakamadutsa 1 week 2 weeks timva kuti mafuta atsika mtengo. Ndiye aitsekaso. Patangodusa stima zochepa. Very very bad. America ikufusidwa kuti so pano tu Iran yatseka Strait of Hormuz chifukwa cha Israel ku Lebanon. America so nayo ikuti Lebanon sinali nawo mu zokambira nawo. Mwina panali misunderstanding. Ife sitinanene kuti Lebanon ili nawo mu ceasefire. America nayonso ili mbali ya Israel kuti Lebanon sili nawo mu ceasefire. Irani pamenepa singaloleso kuti itsegule Strait of Hormuz. Tsolo nakamba kuti Irani singalole kuti ipange sign peace komano ipange betray abale awo ku Lebanon a Hezbollah amene anajoina nkhondo hii chifukwa chowathandiza iwowa. Ndi anene kuti kunoko kuli peace koma awo zimenyana ndawo. Right? So ceasefire ija sikuoneka bwino. Donald Trump sikukuzoza kuti adani chifukwa Donald Trump chimene amafuna kwambiri kuti anene kuti apapa zili bwino ndi Strait of Hormuz kukhala yotsegula. Okay? Donald Trump za ndalama ndi zimene amazikonda kwambiri. And ndinanena kale kumayambiriro kuti Iran strategy yake inali yofuna kusokoneza the global economy. Mafuta akwere. Nkhondo isanayambe mafuta ku America anali $1. Padakali pano ali above $4. Uchokera pa $1 kufika pa $4. Over 400% itu. Ndiye zimenezo kumpweleka Donald Trump kwambiri. Ndifaka akufunisisa kuti Strait of Hormuz itsegulidwe. Number 1. Number 2, idea ya Iran yonena kuti iyoyo iyike gate pa Strait of Hormuz izitolera pa 2 million. Ma $2 million kupama kwa chatu. Ma $2 million. Ndiye ma $2 million iniyo muthu akuona ngati ndalama yambiri komano think about this. Chistima chimodzi chonyamula mafuta chitankala icha chimakhala chitali mwina 50 meters. Chistima chimodzi ndipo chimanyamula ma million liters ya mafuta. Stima imodzi mafuta amene imanyamula value yake itakufika 200 million. Stima imodzi mafuta amene imanyamula 200 million. Ndiye tankala yomwe yanyamula mafuta 200 million ayiuze kuti pagedi pakuti muduse mupereke 2 million. Is that too much? Kwa ife ndikuona ngati too much.
Atankalanja anyama mafuta 200 million pageti paja wakalipiritsidwa 2 million. They are willing to pay. Matankalanja they are willing to pay. Chifukwa akuti okay, we can pay. Ndiye kuti kusika kuja tikangokweza kantengo pang'ono 2 million ibwerera. More. Yeah. So Donald Trump akuona zimene zokuti Irani, this is a master plan. Njira yopezera ndalama iyi. Patsiku apapa kuti paduse let's say paduse 100 ships. Tsiku limodzi. Mashipi 100. 2 million. Azikolola ndalama zambiri patsiku. Kuti paduse even pano kudusa mashipi 20. 2 million. Patsiku. Ndalama zochuluka. Ndiye Donald Trump ngati mwamumvesera statement yomwe walankhula dzulo akuti zoyika gate pa Strait of Hormuz zo tikambirana ndi Iran titha kumapanga limodzi. Akuti titha kumapanga limodzi tigwirizane kuti tizipanga limodzi zoyika tizitolera limodzi. America ndi Iran agwirizane azitolera limodzi. Iran yanena kuti ya Strait of Hormuz mbali yakuno ndi Iran, mbali yakuno ndi Oman. Fe titha kugwirizana ndi Oman tizitolera tizipanga share ndi Oman. Tizipanga manage tizipanga share ndi Oman. Donald Trump udia. America so iloweso. You say so distracted. Ndiye maana listena kunena kuti leadership kwa America kulibe ma clear objectives sakuoneka. Kuti cholinga chathu chali ndi yani. Pada kali pano kutsekula pa Strait of Hormuz zikuoneka ngati victory. Koma pa Strait of Hormuz papa ndali potsekula nkhondo musanayambe. Stima zimadusa pamene pa for free madusa nkhondo isanayambe. Ndiye this is a classical playbook ya Donald Trump. Amapanga create problem. Ndiye amazabweraso kuzakhala ngati kuti mpulumutsi wa solve problem. Koma problem panalibe in the first place. Waipanga create yekha. Kenaka akuti ndine hero nda solve problem. This is when amanga you create a problem, later on you come ngati kuti yekwa solve a problem. Anyway, ndiye ndimalize ndikutero lero lachinayi mawa mene tadzukamo Strait of Hormuz ndiyotseka. Ceasefire ija sikugwira. Ku Irani anapanga report ndithu kuti anamva kulira masailini ku Tehran kumeneku kukhanga kuti ndege zophulitsa mabomba zafika koma akuti sikunaponyedwe mabomba ya. Koma ku Lebanon, Israel yaponya mabomba. This is not a good sign. Ku Saudi Arabia so akuti drone yochoka ku Irani kaya ndikuchokera ku Irani yapangaso attack ma oil pipeline. So ceasefire ija sili pabwino. Ndine Nesta, the black teacher, teaches us.